Daerah Sango, Lamno, termasuk dalam Sungai Lambeso. Ini arah jalan tembus ke Janto dari Lamno menuju Janto. Hana jalan nyan. Toh? Nyoe hana ék rakét nyoe jalan lewat Kartika nyoe. Kartika untuk meureumpok sini deh. Meureumpok nyoe payah nyoe, nyoe umpamanya. Oh, berarti nang nyoe leubeh jiôh lom ngon puta bacut. Jih, puta poh jalan nyoe. Cuma apa tak rakét nyoe. Nyoe kan nyoe lom tak rakét. Ha. Jadi nyoe sama-sama jak Meulaboh kan? Sama-sama. Nyang saboh ék rakét, saboh hana ék rakét. Soe awai trok? Nyoe teubiet sama dari Banda Aceh, tajak. Awai trok ék rakét. Sana menuju Lamno. Padub selisih. Jadi pakon ureueng ék rakét, pakon ureueng hana ék rakét? Bola sa. Keamanan. Hah? Keamanan. Keamanan kiban? Nyang ék rakét? Rakét. Oh, meunan. Karena keamanan rakét. Keamanan rakét kan takut kan ureueng, misal ureueng moto nyan kan. Betul kan? Nyan kan keamanan. Keamanan kan rakét kan hana jamin, hana asuransi rakét. Hanya batang kan lebih nyan. Mang Kartika nyang sering nak